dia dulu kagali-gali bagoyang lama samalamko kama mandang ladilah biai kama magai antah babilo karamala denadinyo dan lako denadinyo gali-gali den udah ngacacaya denadinyo tidak bisa turun udah beko pak desa merang pulau tidak mungkin lah kami turun di atas jola semalam kok sekali kandak tata jenilang segala laya solamo di mana kini gali-gali dan udah cacaya dan dinyo sorot laba udah jarang candoiko jauh aja laki tanai datang bergula-gula sama nangko nabelo batari tarang pado mangicu tahu juo mambana denai mak sabale joka balo mambana denai dia tetaka itu lagoyang nyo bangana denana ababalia astagfirullahalazim lama goyang nanti bagi malah patah-patah lah tumping tanganyo sedang mencari awak lain mama kuno ada pina mama kayo jali ala sirang kini nana banyak itu saja bang Benny nana disorotnya harus sualak wadena dinyo dari balakang sorot ajuo banjia pulau konana lesu sekali goyang duduk asayo asmi irene manya pita yang aku inna abanan lamo mambana denai ne masa bale joka balo mambana awak nema bikin yang banyak ajuo dek awak namu adina dek kawan manuru asayo jadi goyang Pak Udin letangan kate tuh goyangnya laya dari kanan lain nambah sungai taba yang ajuo dimanyo dan dimanyo bukan rancana mandayo sayang giginya nang kilo bukan rancana mandayo sayang giginya nang kilo akhirnya awak sedang mana dia ke ibu baelo pulau hanya ibu indah ala jadi dia pulau mana iaro sajo amana denai dewa tabale joka balo gali-gali dena udah agak cacaya dena dino alo berdo awak join ba itu wona sama nangko Ratu Pasaman sudah tuh kereta malam.